Jaipong Sports Association pen patir pi ponsi kedam tang wosik ni phai trok ani kang sampor phai plira achitim apor malom pen Jaipong pathu akla malong ingdeng trok inter club football league ke pathu ke pangcheng pon bangso ke pathu chengche aprang ke chengsia jai mekla ke karli tang sangwai teron pia phan asopo roman rong pi pen japon linsi kachikimo asai deng ponsi asupo samsing rong pi hin pen puthot akai lamo than parjupon Kachikimo sai deng det pen puthot radamai long Jaipong Sports Association mai phu long sing han se ke charipon bangso mai long Kasa EGS Firoz Swargiari Armu Oksomate Abarim Army Klembang phu Lokso be Jaipong Sports Association Kongchon bang Bikrom Timung pen ke dang lok ke ongdong atum chetong dun Maya long kopuson ke pathu la pen ke pathu hin kopi koson ke klembensi ke paprang dun unjima bangso puthak EGS Firoz Swargiari pen than pajirmi pon ki pathu apor ahut rangsina AFC pen Jaipong Academy atum angbongsi pathu ponlo bangso ke pathu ke tengsi mate mini hini ke chok apor ahut rangsina AFC ahin pen gotom hanse golipum thapon thotlo adun 2 minutes kre hini apor Jaipong Academy ahin pen setami harbamon kropen golipum chitu dunlo lason si ke pathu pom apor ahut hin atum setami ke thek la pen kangtang ka chedai chit ajok apor ke chong hut an setami hin atum setami remre hai hisi pajut pon koklo langhin pen sarpang ring tikathar karbiang long live